Se matin, le frer finn retourn mwa 30 an, 25 an, 30 an an aryer. Amen, amen. Mo mazinn mo zenes, kan mo fek rant dan, mo fek rankontre Lesegner. Mo rapel set lepok, nou ti pe servi ke le kantik rouz. E ti enn plezir pou sant sa. Ti enn plezir ki fer, ti pe donn Bondie gran laglwar. Ti pe montre Bondie ki nou, nou bann kikenn, ki nou lapousier, san fors e san defans. Me twa, to la pou defann mwa. Amen. Amen. Se matin, eski nou ena lazwa se matin? Amen. Se matin, nou lazwa parski nou pe servi enn gran Bondie. Donk, se matin, les nou ouver nou Labib, nou tourn ver laparol de Die se matin. Zis, e nou finn pas bann bon moman dan ladorasion, amen, bann bon moman, e sa finn fer nou kapav rant, rapros devan le tronn de lagras de Die. Amen, amen, amen. Lontan, nou ti bizin pou rant dan enn plas ki enn tipe, ti pe paret enn tipe pli extra, pli bon. Ti bizin pas par enn kikenn pou fer li fer tou seki nou ti bizin fer. Me zordi, pa bizin personn pou amenn nou dan le lie tre sin. Amen. Parski le vwal di tanp, di rido, finn desire, zordi, tou enn sakenn de nou, nou ena le lib akse pou rant dan la sint prezans de notre Dieu. Amen. Zordi, noumem, nou pran nou fardo, nou pran nou problem, nou pran nou reket, nou pran nou difikilte. Die finn montre nou kouma priye, li montre nou kouma bizin koz ek Bondie. Zordi, noumem, nou pran tou, nou rant dan le Sin de Sin e nou depoz tou nou fardo o pie de Die. Amen. Se matin, nou dir nou ere. Pa tann zot? Amen. Pli ere ki nou, pena personn. Amen. Ek enn fierte, mo dir. Si ena pou dir dan lemond la, bann la dir, "Eh, mwa, mo ena sa, mo ena sa, mo ere." Mo dir, "Ale dor par la. Mo pli ere ki twa, parski seki mwa, mo ena, to pena. Mo ena Zezi Kris. Amen. E mo Zezi donn mwa lape, lazwa, li donn mwa le boner." Amen. Donk, mo ere, mo ere, mo konn koz ek enn Bondie ki vivan. Amen. Mo ere parski mo konpran, kan li koz ar mwa, mo osi mo konpran. Amen. Lontan ti ena enn Bondie, donn li tou seki to le, ni li koze, ni li trouve, ni li tande. Me zordi, nou pena nanye pou amene pou ofer Bondie, le soz materyel. Seki nou ena ozordi, nou finn demontre nou lamour, nou finn aport le soz le pli meyer, nou aport nou louanz e nou ladorasion kouma enn parfin de bonn oder. Amen, amen. Vwala seki nou amenn devan Die se matin. E Die finn pran plezir se matin. Kan li tann ladorasion de set legliz finn monte, mwa mo dir, Die finn dir, "Eh, Satan le diab, si vreman 1 milion pe ador twa par fos ladorasion, mwa, mo ena kanmem enn diziem, me mo ena le meyer adorasion." Amen. Aklam le Seigneur ce matin. Mersi, Zezi Kris. Nou pas a la parol de Die, nou pou ouver dan Ebre. Ebre, semenn dernier, nou ti parl lor enn topik, lor ki nou ti parle? Gloire à Dieu. 100, 50 lor 50. Le devoir de parent, semenn dernier. Set semenn, nou pou parl lor enn topik ki nou apel le mariaz. Nou pou koz lor enn topik ki apel le mariaz. E nou pou al gete se matin ki Labib ansegn nou konsernan le mariaz. Amen, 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 amen. Kan mo ti tipti, ti ena enn sante, enn sega, mariaz pa badinaz. Amen, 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 amen. Mariaz pa badinaz, mo garson. E vremem pa badinaz. Amen, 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 amen. E nou pou al gete se matin ki kantite linportans Bondie li done dan le mariaz. Amen. Ki kantite linportans li done. E kan li donn linportans o mariaz, kan li donn nou tou bann, vreman bann komannman, bann lansegnman lor mariaz, alafin nou arive konpran ki Bondie pou dibout kouma enn ziz devan nou enn zour pou nou koup, pou nou fami, pou nou mariaz. Kouma enn ziz, li pou dibout kouma ziz. Donk, nou pou ouver nou Labib dan Ebre 13. Nou va trouve ki maryaz pa enn badinaz. Nou va trouve ki nou pou konpran, anozour nou pe viv dan enn lavi, dan lemond ki nou pe viv azordi, sa mo maryaz la, li boukou fasil dan boukou bann zenn. Moustas pankor pouse, mama marye mwa. Linn fini swazire, linn fini gete, linn fini koumans tchake, linn fini koumans al frekante, paran pa kone. Zordi nou pou apiy boukou lor maryaz. E bann koup, mem bann mama, papa ki la, bann adilt, lemaryaz, li konsern nou osi. Amen, amen. Ki ete enn maryaz? Ki ete maryaz? Ki ete sa? Ki ete sa? Ne pa vinn pran kart maryaz, mo pe invit ou, mo marye, aster bann la met ankor anba, an braket. No gift? No gift box. Kot bwat aster, kot pay sa? Kot pay sa? Mo ti pe get enn ti soz lor Facebook enn zour, dan enn maryaz dan Lenn, nouvo marye, nouvel marye, toulede la. E pe soz, bann la fini fer maryaz tou, enn maryaz indouis sa, fini fer maryaz, e garson ki pe marye la, se li travay dan enn gran pos, mo krwar enn direkter, enn manager labank. Mintnan tou so bann koleg, bann bel, bel, e bann gran, gran petio finn vini, la, dan so let ti mete no gift box. Donk, nouvo marye ki finn fer, kan li doute, kan li fini marye ek so madam, pe mintnan, bann la vinn felisit li, pe donn ti kado, li ena so masinn Mister Best House. Se enn zour mo gagn, mo pa avoy sa lor legliz enn zour. Mo perdi li. Li pran so masinn, Visa, Mastercard, felisitasion, e mo met to kado, e mo met sa divan twa, boug la tir so kart, pas so kart, boug la tape konbien li anvi done, li tape, ok. Li fer so resi done. Donk, sa, azordi, kan nou gete, maryaz pe vinn vremem enn kiksoz ki enn badinaz. Die donn maryaz enn gran linportans. Maryaz ena enn gran valer. Me nou pa trouve kan lepese mem finn rant dan maryaz, dan lekoup, maryaz, li perdi so valer. Me selman li perdi so valer devan lom. Devan Die, so valer, li mintenir. Parski li ena enn kont pou rann. Ebre 13, 4. Que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de souillure. Sa nou pou koz boukou lor la taler. Quand Dieu jugera les débauchés et les adultères. Mo relir li ankor enn fwa. Que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les débauchés et les adultères. Les nou kourb nou latet, nou beni Die pou so parol. Père très saint, grand et Saint-Esprit de Dieu, ce matin, c'est toi qui veux prêcher dans ta dimension, dans ton style, dans ta puissance, dans ton autorité, Saint-Esprit de Dieu. Mo remet momem ant to lame pwisant e mo demann to lagras ki mo kapav akonplir lamision ki to finn avoy mwa, sans la peur de l'homme, sans la crainte de l'homme, Seigneur Dieu, mais avec la crainte de l'Éternel dans mon cœur, Seigneur, dans la paix, dans la joie, que la parole lui est prêchée, lui est partagée, Seigneur, et ouvert mon esprit, mon intelligence, et communique dans mon intelligence, dans mon cœur, mon Dieu. Révèle-moi vraiment, Seigneur, le révérence de la parole. Ouvert l'intelligence de sa peuple-là, ouvert le cœur de sa peuple-là, Seigneur, afin que le peuple, li sorti dan so lignorans, li vinn vers la connaissance de la parole de Dieu. À toi, honneur, gloire et puissance, dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci Seigneur. Amen. Merci Jésus. Donc, ce matin, maintenant, nou pou ekoute très attentivement ce matin. Li pou enn mesaz ki li konsern nou tou ki la. sont ceux qui sont déjà mariés et aussi ceux qui pou al marye. E osi seki vreman anvi marye. Pa mo so problem, mama gagn lakaz. Mama, kan to pou marye mwa? Kan to pou marye? Alelouya. Me nou pou al gete le maryaz. Toudabor, le mo maryaz, ki ete maryaz? Ki ete maryaz? Mo pou marye, li pou marye, nou pou marye, mo marye. Ki ete maryaz? Mo pe parl li dan le kontex kretien. Se mesaz, li pou tou bann zanfan Bondie. Amen. Li pou tou le kretien. Ki ete enn maryaz? Enn maryaz, se enn lalians. Ki ete sa? Lalians. Tou ansam, ki ete sa? Lalians. Lalians. Kan nou parl lalians, osi nou dir ki vreman se enn langazman. Nou dir ansam, langazman. Lalians, le maryaz est égal à lalians. Lalians est égal à langazman. Lalians, langazman, le maryaz, devan lizie Bondie, li sakre. Dir li sakre. Lalians, kan nou parl lalians, ce n'est pas simplement enn bag. To kone mo pou marye, fer bag la tel model, tel model, met pier, met papa pier, mama pier, tou pier ki ena mete. Dan 3 mwa, gard to bag ta. Gard to bag. Lot la pou dir, retourn bag mo mama ti donn twa. Pa sa lalians la. Sa lalians la, sinpleman, fizikman, li dan to ledwa, ki li montre ki to enn kikenn, to'nn fini angaze. To'nn fini angaze. Donk, ena li met li koumsa, sa kalite lalians la. Ena met li koumsa, sakenn enn model, enn model. Kouma to get sa, mo nwar, to flash sertin. To lizie kamaleon ver, bizin tire sa regar la. Ve dir li pa lib, dir li pa lib. Li angaze, dir li angaze. Li fer enn langazman. E pou li fer enn langazman, li rant dan enn lalians, li rant. Mo pa dir li pas. Li rant dan enn lalians. Li rant dan enn lalians avek le konsantman di ker devan Die. Tifi finn dir, garson finn dir wi, gard enn tifi la aster. Tifi si dir non, be yo. To ramase bwat gato. To ploye loto. To dres, to rase, to tire kostim. Maryaz pa pou fer, to al to lakaz. Pa enn non. Pou al montre ou ki valer sa wi la. Pa enn non. Garson dir wi. Parfwa leker tape tak, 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 tak. Pandan tifi la deryer sa lide. Pandan ena kiksoz ki kasiet kelkepar, aster pou al devwale. Ou kone konbien maryaz finn vinn dan bann legliz, pa legliz kretien, hein, dan bann lot legliz. Kot bann la met long, long rob blan la, la. Dan sa bann legliz la, inn vini, garson inn vini, zame tifi inn vini. Pourtan, inn al fer shopping, inn al rod rob, inn rod tou kalite model, inn al rod bouke fler, tou inn al rode ansam. Le zour di maryaz, garson, kouma nou dir dan ti koze kreol la, garson pran labouzi rouz, li res atann. Zame tifi. Parfwa tifi inn fini rantre, pe atann garson. Gete, li anrout la. Mo krwar li anrout la. Mo krwar li anrout. Li pe vini la. Mo krwar li pou vini la. Larout bloke, sirkilasion bloke. Zame garson inn vini. Kan toulede finn vini, kapav ena, mo pran li parski mo parl pou kretien, lom de Die kapav la, paster la kapav la, Labib la avek li, mesaz la dan so leker pou aporte le zour di maryaz. Mesaz la finn fini prese, tifi, garson, toulede finn fini vini, toulede finn fini pran plas, toulede inn asize, koral inn bien kas lagorz, servim inn bien kas lagorz, mizisien inn bien zwe. Aster le mesaz li prese, fini prese, tou inportan la, dir tou inportan la. Me ena enn kiksoz ki pli inportan. Ena enn kiksoz ki pli inportan. Tifi inn vini, garson inn vini, koral inn fini sante, mizisien inn zwe, paster inn fini fer predikasion. Mintnan finn ariv ler, le de paran de kote koste, paran koste, koste kot fami tifi, koste kot so tifi, fami garson, koste kot garson. Fim la pankor termine la. E fim la riske kase lor lamwatie, lor trwa kanmem, fim la arete. Mintnan, kan pou lir, kan pou koze, kan pou rant dan sa moman de sakreman, dir sakreman. Sakreman. Sakre, sakre. Pou rant dan sa moman de sakre la. E ki kiksoz pou al donn mintnan pou montre ki ena enn bel valer? Li dir isi dan Ebre 13, 4, que le mariage soit honoré de tous. Dan lot pasaz dan laparol de Die, li dir, Dieu honore le mariage. Sa nou trouve, nou pran li koumsa pou konpran. Kan kikenn inn rant dan mision, ki relizion li ti ete? Indou, Telegou, Tamoul, Marati, Sinwa, Mizilman, Katolik, enn ki ete, li deza fini marye. Kan li rant dan mision, sa maryaz la, li kontinielman, li konte divan lizie Bondie. Amen, amen, amen. Mem ki li marye, kot li marye, li pa ti ankor konn Bondie. Me so maryaz konte divan Bondie. Mintnan, kan finn vinn lor lotel, mintnan, ler pou pas lalians. Ler, le moman finn vini, sa mem pli inportan dan maryaz sa. Laparol de Die, le mesaz, li prese, me sa bout la pli inportan la. La, pa selman les invités sont témoins, me le pli gran temwin de sa lalians, de sa langazman la, se Die limem. Parski Die onor le maryaz. Li onor sa maryaz la. Ki maryaz la ou'nn fer li dan mizer, dan tikin, dan tre pe, ou'nn fer li dan boukou. Me la, lorsqu'il s'agit pou al pas sa lalians la, ti maryaz, gran maryaz pa konte la. Ou'nn fer maryaz, ena 10 dimoun dan lasal, ena 100 dimoun dan lasal. Maryaz la pe onore par sa bann personn. Amen. E Die pe onor sa maryaz la. Le temwin prinsipal, le paster prinsipal de sa maryaz la, mwa mo dir, se Die limem. Amen, amen. Mintnan, kan ariv ler, li demann premie, e t'aksepte X kom, et cetera, et cetera, mwa pou dir, taler lot pou dir, frer, toutswit marye, mwa, frer. Nou pa prepar pou maryaz zordi, nou prepar pou maryaz. Fini demann X, X pou dir, pas mwa mikro, frer, silteple. Tengn bien. Letan pou koze, pou dir wi. Paster pou dir non, non. Pa'nn tande. Zot tande? Personn pa'nn tande. Donn li mikro, mont volim la laba. To dakor pou pran X kom epouz? Wi! Tape lame, aplodi. Mintnan lot, to dakor pou pran X, Y kom epou? Wi, so wi tro feb. So wi tro feb. Donk, so wi tro feb. Kriye for, wi! Mersi pou le mikro, frer. Se sa bann demonstrasion, se zis pou montre zot, pou zot konpran kot nou pe ale. Donk, il y a wi. Sa wi ki finn dir la. Kan pe dir t'aksepte X kom epou ou kom epouz, pour le meilleur et pour le pire, jusqu'à que la mort nous sépare. Dakor, pa dakor? Wi, mwa dakor, wi. Sa wi la, se enn wi ki sakre divan Bondie. Amen. Enn wi ki sakre divan Bondie. Vedir, deki zot finn dir wi, legarson deklare ek fiy deklare kom mari e fam. Devan lizie Bondie, selon Labib, toutswit, lemari, li vinn le chef de la maison. Amen. Sa wi ki to dir, pou le meyer, pou le pir. Enn maryaz li fer, kan nou parl le meyer e pou le pir, ena lapovrete ladan. Zot aksepte li? Atann zot. Zot ti dir, e kan ti pe frekante, ti pe zwenn-zwenn, garson la, to kone, mo pena lakaz letaz, mo pena loto, mo pena, eta, mo pa bizin loto, mo pa bizin lakaz letaz, mo bizin zis to tousel. Amen, amen. Mo pa bizin mwa ek to loto, mo pa bizin mwa ek to lakaz, mwa. Mo pa bizin mwa ek personn, mo bizin zis to tousel, ar twa. Ankor bann la dir sa, kouma to dir sa? A mo mek sa. Bann la dir mek. Apre, pli tar, dir, frer, ou get sa, tir so bek, frer. Mek pou dir, dan so langaz, sa mo minn sa. Zour ki minn vinn kanz, li bwi. Lerla ki ou al trouve kot sa wi la finn ale. Li bon, nou pou rant ladan la. Donk, deki li dir wi, lemari deklare, selon Labib, le mari est le chef de la maison. Donk, li ena mintnan laresponsabilite. Dir responsabilite. Lemari ena laresponsabilite, osi li ena le devwar. Dir devwar. Devwar pou proteze. Pou proteze, pou sove, pou garde, pou veye, pou sekourir so lamwatie. Amen. So devwar sa. Li bizin protez sa lamwatie. Amen, amen, amen. Li dir wi devan tou dimoun, li aksepte li kom so lepouz. Kan nou dir wi, nou aksepte, ena tou ladan. Ena moman difisil ladan. Ena moman problem finansie ladan. Ena problem de lapovrete ladan. Ena problem, ena zour petet manze pa pou ena dan ou lakaz. Ena problem malad ladan. Kifer ou marye, ena li koumsa parski nou finn et witness ladan. 7 an, 8 an maryaz, ou trouv misie finn gagn problem malad, li gagn latak, li atake. Akoz zenn. Mo rakont ou bann fe de verite. Amen, amen, amen. Swa ki ou trouv lot, li fer enn aksidan motosiklet, li blese lame, lipie kase. Li pa parey kouma li ti, zour kouma li ti marye. Konpran, zeneral? Amen, amen. Li pa parey. Petet lerla lepouz, to bizin okip li, get li, et cetera. Mo explike bien se matin. Donk, sa wi ki to dir la, se enn wi sakre. Se enn wi ki to dir, to osi lepouz, to wi se pran laresponsabilite de sa fwaye la, dan latanpet e osi dan le bo tan. Amen. Donk, se enn langazman kan nou finn pran, li sakre. Amen. Nou bizin veye ki nanye e ki nanye pa rant omilie de sa lalians la pou pa ronp sa lalians la. Se pou sela ki vreman nou dir enn zour Die li pou zize pou sela. Li pou zize sa wi to dir la. Nou pou al trouve toutaler kouma li pou ziz sa fwaye la, Die. E Die li debout kom ziz. Se pou sela ki li pou dir dan Levanzil de Marc, le chapitre 10, le verset 9, nou ekoute se matin, li dir que l'homme ne sépare donc pas ce que Dieu a uni. Amen, amen. Petet ou poz kestion, me frer, mwa ki marye, mo mama ki marye mwa. Mo mama ki ini mwa avek sa garson la. Mo papa ki ini mwa. Me Bondie kote? Sa wi ki to dir la devan Bondie, Sa wi la, se enn wi sakre sa. Amen. Lamem ki Bondie, li beni sa koup la, sa lalians la. Vedir kan li beni, li finn ini zot an, samem li dir, l'homme quittera la maison de son père et sa mère, s'attachera avec sa femme, les deux deviendront une seule chair. Lom, li kit lakaz so mama, so papa, li finn rant dan langazman, li pran langazman, li rant dan lalians. Vedir mintnan, li ena laresponsabilite pou gard sa lalians la ziska ki lamor li separ nou. Amen. Donk, le mariaz, nou dir mintnan, li ena enn gran linportans, li ena enn gran valer divan lizie Bondie. Divan lizie Bondie. Amen, amen. Mintnan, nou pou al get enn kiksoz. Kouma anozour dan lasosiete, tann bien, hein, pa fer konfizion. Kouma azordi dan lasosiete, maryaz finn vinn enn badinaz. Maryaz finn vinn enn zwe. Maryaz finn vini, parfwa, kan nou dir, pou fer enn cover-up, pou kouver enn pese, pe oblize pas par enn maryaz brik-e-brak. Brik, brik, pe marye. Maryaz, devan lizie Bondie, mo redir, mo pou dir mil fwa, mo pou dir. Maryaz, enn kiksoz ki li sakre. Maryaz, li sakre. Se pou sa ke ou pou gete lontan, tou bann ansien ki la, bann ki marye, ti ena enn laz ki paran ti pe aksepte marye so zanfan. Enn laz. Kan zanfan la finn gran, ena zanfan, mo pe dir tifi, 20 an, 22 an, 23 an. Lontan dimoun marye zot zanfan. Si nou koz lontan, lontan, boukou lontan, boukou lontan dan zanfan ti marye. Dan zanfan mem. Me apre finn ariv enn moman, paran finn koumans marye so zanfan avek sertin laz rezonab. Maryaz ki fer, tou sa letan la, ti partaz sa semenn dernie, paran la, linn ansegne, linn prepar so zanfan. Linn ansegn so zanfan, linn prepar so zanfan, ziska so zanfan inn ariv laz de matirite pou li marye zanfan la. Me zordi, tou kiksoz finn sanze. Mo pou servi bann mo bien global, me tou paran e bann zenn pou bien konpran, e boukou konpran, zot pou konpran. Zordi, maryaz finn vinn enn zwe dan lemond antie, mo dir. Zordi, dimoun, bann koup ki pe marye, lontan mo dir, mo vinn avan pou enn lide ki mo pe dir, lontan kan pe marye, dan nou latet, momem kan mo ti marye, dan nou latet, nou ti ena enn kiksoz ki bizin fer, nou dir, mintnan mo marye, mo bizin fer mo lavenir, dir lavenir. Nou tou ti fokis lor nou lavenir. Sa ou trouve zordi, tou seki paran finn travay, inn prepare, inn ranze, inn aste, inn garde, zordi bann zanfan pe gagne, pe erit sa. Kifer, paran lontan, li marye, wi, li pran responsabilite, wi, li batir enn fami, wi, li batir enn fwaye, wi, me selman, le prinsipal dan so latet, mo pe kapav dir sa, parski mo osi mo viv ladan. Ensi bann ansien ki la. Nou ti ena pou fer lavenir, dir lavenir. Deki nou marye, kouma nou gagn zanfan, se lavenir nou dan nou latet. Nou pans lavenir. Nou pans lavenir. Zordi si zanfan ena so kwin, zordi boukou zanfan ena kwin, parski paran finn pans lavenir, finn prepar lavenir zanfan. Parski nou pe viv dan enn leta anozour, li pa fasil pou enn zanfan aste enn terin. Travay boukou, me lapey tigit. E tou kiksoz ser, tou kiksoz lix. Parfwa zanfan zot travay pou zot mem napa ase. Bizin fer, kouma dir, enn ti lazout avek zot. Me kan to pas enn terin. Donk, zis pou fer zot lespri zot konpran, pou rantre. Zordi, mintnan, finn vini, telman lemond finn evolie, zordi, lemaryaz, zot pe amenn sa kom enn badinaz, san ki zot kone ena enn konsekans apre. Ena konsekans. Ena dife. Ena lanfer. Nou pou explike kouma ena dife, ena lanfer. Zordi donk, nou dir seki zanfan gagne, se leritaz de ler paran. Parski paran, kan li zenn, li marye, li pans, li ena vizion pou fer lavenir zanfan, li fer kiksoz. Me azordi, li toutafe diferan. Azordi, kan parl maryaz, trwa kiksoz ki rant divan, e samem ki akoz enn ki bien vit enn maryaz li kase. Premie kiksoz rant divan, se dezir. Dezir laser. 99% marye akoz dezir laser e akonpagne par sarnel. Trwa kar marye azordi, nou pou al kler. Bizin kler? Kote la pou sansire, koz zanfan, mo pou sansire. Amen, amen. Me mo pou koz parabol, zot pou konpran. Amen. E zordi, nou pou parl lor maryaz. Semenn dernie, nou parl lor paran. Azordi, nou pe parl lor maryaz. Dimans ki pou vini, alaveye ankor, nou pou parl lor enn topik, lor divors. Eski enn kretien gagn drwa divorse e gagn drwa remarye? Sa trwa topik la koumans ansam. Paran, maryaz, divorse, remarye, eski gagn drwa? Ena enn gran pwin interogasion ladan. Bann dimans ki pou vini, nou pou pres lor la. Amen, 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 amen. Avek led di Sintespri. Donk, azordi, ki ena gat lavaler di maryaz? Ki? Nou pe viv dan enn lemond kot lepese linn ranpli. Kat kote, ena linpidisite, limoralite. Ou pe pase dan loto, enn gran lafis, enn gran poster, limoralite. Pe pase dan tel plas, lor televizion, parski zordi, ou get enn fim, kouma li koumanse, li zoli, apre lor enn gran fim, parfwa ou mem paran bizin leve ou ale. Parfwa zanfan la, li pou asize. Met so lipie lor fren, li tchom mo lame. Parski seki pe zwe, li pe gete la, sa interes li. Paran la pou bizin leve ale. Parski paran la, olie zanfan la pou li zene divan paran, azordi inn ariv enn moman, paran pou li zene divan zanfan. E sirtou enn zanfan ki fini perdi kontrol lor li. Ou pa kapav kontrol li, ou pa kapav koz ar li, ou pa kapav met lord ar li, ou pa kapav dir li. Lafis, poster, piblisite, limoralite, linpidisite. Vedir kot ou pase, lizie pase dan sa zenerasion la, dir dan sa zenerasion la, plis malpropte ki la. Si ou pa enn kretien for, si ou pa enn kretien ki ena lakrint Bondie, osi ou al inflianse. E nou pou, taler nou pou gete konbien mem kretien finn tonbe. Lemond la pe viv enn lot kalite zordi. Lemond la pe viv enn lot kalite. Zordi, lemaryaz, li pe baze lor trwa kiksoz, lor dezir, laser, e trwaziem, sarnel. Telman gete lafis, telman gete latele, tou kalite fim, tou kalite serial. Dan serial, mo krwar ena 200 epizod, sa 150 epizod. Pran premie vinn ziska 150 epizod, ou asiste 25 maryaz enn sel dimoun dan lakaz. Mo pa gete, misie, mo pa kontan. Mo gagn agase kan sa. Se kouma mo ti gagn televizion kado, mamout ti donn mwa kado, mo pran li, mo kraz li. Kan mo get serial. Mo seve drese, mo seve. Me si mo aste, bon. Bon, vo mie pa get li. Ena sa mintnan. Me tou sala ki pe fer, li pe inflianse. Li pe inflianse. Li pe eksite, mo parl koumsa pou nou konpran kreol, seki pa konpran, be dimoun dir koze kreol la. Be le Satan, le diab, so dernie ferlang li pe zwe, so dernie kart li pe zwe. So dernie kart ki li pe zwe, si ou pa kone, mo dir ou se matin, li bizin gagn sa zenerasion la dan lanfer avek li. Li bizin pouri sa zenerasion la. Dan zot zenn laz, li pou pouri zot. E li pou atann zot apre dan lanfer. E zordi, nou ena enn lot kiksoz ki pli direk divan nou lizie, seki nou apel portab. Get, nou pa trouve kot lemaryaz perdi so valer lor later. Me selman, Bondie, so parol res so parol. Amen. So parol res so parol. Kan li dir, vreman li dir, quand Dieu jugera les débauchés et les adultères, sot to sote. Dir seki to anvi, twa. Defann kouma to anvi. Dir tou pretex, dir tou seki to le, me selman so parol pou res. Kan li dir mo pou zize, li pou zize, papa. Kan li dir ke vreman, e le lit conjugal, lexanp de soulie, dir seki to anvi, to pou bizin rann kont pou sa lit la. Ou pa kri koumsa pou pale. Pou kouma kreol pou konpran sa. Ou pou rann kont pou sa. Les adultères, les débauchés. Li pa pe dir pou payin, li, hein. Lerla mem sa verse la vinn dan mo latet, kan mo prepar sa. Li dir de pou dormi lor enn sel lili. De. Enn la leve ladan. Enn la reste ladan. Mo pou explike, mo arive konpran avek Lesintespri kouma nou kapav arive, nou al reste. Pas mo portab, silteple. Mo portab, done. Dir mwa seki to le zordi. Done. De lor enn sel lili, enn pou leve, enn pou reste. Vedir kan ou'nn fini dir wi, inn fer lemaryaz, sa maryaz la li sakre, to bizin respekte sa maryaz la. Dir respekte. Respekte sa maryaz la. Parski sa maryaz la pena selman lame paster ladan, pena kontribision koral ladan, pena selman kontribision mizisien ladan, pena selman nonpli labenediksion paran ladan, me odesi de tou sa kiksoz la, ena labenediksion de Die lor la. Amen, amen. Donk, se pou sela kan li dir, de li pou lor enn sel lili, enn pou leve, enn pou reste ladan, napa badine. Sa lili konzigal la, napa badine. Respekte, dir respekte. Respekte. Donk, se pou sela ki li dir, kan nou dir dan liv de la Genèse, chapitre 2, verset 24, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Donk, kan mintnan nou pe parl, nou pe parl laresponsabilite pou sa fwaye, pou sa maryaz la, nou pe parl maryaz la. Zordi, lemaryaz pe al perdi so valer. Mem ki pe kapav fer enn maryaz devan dimoun dan legliz, pe perdi so valer. Parski pe perdi so valer, boukou maryaz, apre kelke tan de maryaz, boukou maryaz pe kase, dir pe kase. Pe kase. Pa tann, pe kase. Pe parl maryaz kretien, pe parl, mo pe parl deor. Deor, li marye gramatin, kakas tanto osi. Parski ki fer bann la aveg, dir bann la aveg. Me dimoun trouv kler pe fer erer. Dimoun trouv kler pe fer erer. Erer, li kouma enn karya. Erer, li kouma enn kanser. Sa erer la, li enn karya. Sa erer la, li enn kanser. Si pa aret sa kanser la, si pa aret sa karya la, li manz sa maryaz la. Li manz sa koup la. Kan manz koup ve dir devore, kan devore ve dir brize, kan brize kase, kan kase ve dir separe, kan sa separe, se elwagne. Kan elwagne, apre se adilter li rantre. Aujourd'hui, le mariage, quelque part, li pe perdi so valer. Maryaz vinn enn zwe, li vinn enn badinaz. Enn tifi, enn garson kontan, mem ki vreman ena bann erer, ena bann kiksoz ki bizin drese, bizin drese avan. Ou trouv tifi, garson prese, pa donn lokazion dres bann kiksoz ki bizin drese avan. Mem konbien paran anpese, interdi. Paran, kifer enn paran, li, parfwa li fer lobstak lor enn lavi enn zenn? Kifer li fer lobstak? Kifer kan kikenn li kontan kikenn san permision paran, kan paran inn al kone, paran letan gete, examine, li dir zanfan la, to pe al rant dan trou, to pe al rant dan erer, to pou pas mizer, to pou soufer, to pou kogne. Kifer li pe dir sela? Parski li pa kontan so zanfan marye? Li pa kontan so tifi marye, li pa kontan so garson marye? Wi, bel e bien li kontan marye. Parski kifer paran la kifer dir koumsa? Parski zanfan, paran la finn deza fini marye avan ki twa pandan dezane, dezane. Li, li kapav kone ki erer la. Twa selman, kan tifi la inn kontan twa, garson la inn kontan twa, to trouv zis mek e minn. Pa kone ki minn sa, bwi sa. Minn frir. Sa fer zour li vinn bouyon mifoun. Ler to ti dir, "Mami, mo ti rod minn, li vinn mifoun." Kan paran pe anpese, kan paran pe interdi, kan paran pe fer lopozision lor maryaz, kan paran pe dir, "Mo kontan to marye, me pa ek sa tifi la, sinon pa ek sa garson la, sinon pa ek pa dan sa fami la." Li konn so rezon. Parski maryaz fer enn fwa pou tou dan ou lavi sa. Enn sel fwa ena maryaz. Enn sel fwa ena maryaz pou enn kretien. Mo redir ankor pli for. Pou kretien, ena enn sel fwa maryaz dan to lavi kretien. Frer, be bann la bat sa set kou, frer, be nou pa kapav kanmem de kou, non? Bann la set fwa, frer. Be omwin, mo kapav ena enn deziem sans. Mo pa pou dir twa ni wi ni non, mwa. Bann la set kou, to le fer de kou, twa. Al gete apre ki dife pou atann twa. Parski to deza konn laparol, twa. To deza konn laparol, to deza konn laverite. Se pou sela ki paran, li averti zanfan. Boukou zanfan, kan li dezobeir paran, li al dapre li anvi, li, li swazire. Me zanfan, les mo dir enn kiksoz ki bann zenn. Tou bann zenn, lor ki, parfwa, sirtou garson. Lor ki enn garson resi gagn tifi? Met enn tifi dan siro. Mwa, mo par isi, boukou zenn, mo krwar. Lor ki? Lor lemosion. Boukou tifi, garson kontan lor lemosion. Tifi la, li trouv li petet dan enn plas, so larm pe koule, garson la get sa, pre pou tom sek piti la. Pre pou tom sek, tifi la plore. Al rant dan lemosion. Boukou inn marye dan lemosion. Lot inn marye dan santiman. Li zwenn dan lekol, li rakont so problem santimantal. Ala boug la pe get deryer lot kolonn pou lev li koumsa. Santimantal, li nepli kapav. So leker sot dan gos, dan drwat. Ki ena par deryer, ki pena par deryer, ki pe atann divan, ki pe pa atann divan, li kanwa, li pa trouv kler. Ni li trouv kler, ni li tande, ni li konpran. Ou kone kan li pou konpran? Kan? Hein? Kan li fini marye apre? Kan lafaya pe leve. La li dir, Mo ti swazir Mine kouma li mem Prem Chopra. Mine inn konverti apre maryaz. Lerla ki trouv li Prem Chopra. Lot la dir, lot la dir, non, mek. Lot la, ler fini marye, get Mine. Dernie ler al trouv Mine inn vinn Bindu. Li dir, be Mine inn vinn koumsa? Abe pagla, kan to paran ti pe averti twa, kan to paran ti pe koz ar twa, to ti trouv paran la move. To ti trouv paran la tor. E ena mem zanfan, ena odas pou dir, mo paran zalou mwa. Ki pou zalou ar twa? To manz so manze, to bwar so bwar, to dormi dan so lakaz, to kasiet lapli, soley, manze to pa kwi, mama kwi, bwi, donn twa, tou donn twa. Li pou zalou twa? Ki extra ki ena dan pou zalou twa? Non, samem mo le. Samem mo le. Mem ki ena danze, samem mo le. Boug la andeor, pou koze parabol, zot pou konpran. Boug la andeor, li ena boukou lantrennman, li mont seval, li enn gran zokey spesialis. Trwa, kat seval li monte, samem mo le sa zokey la, mo le. Samem mo le. Non, me deza ena seval dan so lekiri. Non, mo osi mo le samem mo le. Kan demin to vinn sultan, napa fer nanye. Sultan, savedir sultan? Savedir super, spare part. Kan to vinn nimero 2, pa fer nanye. E to gagn gran klak traver, li met twa deor, lev to pake, to ale. Ma, kapav vinn sers mwa. Ma, vinn check mwa, gete ki li pe fer, ma. Manze li fer mwa kwi, lot seval la ki manze. Ma, ma, to kriye. Fors lame paran, marye, fer gran maryaz, fer maryaz, donn enn gran maryaz. E se sa ki fer, parski laser, dir laser. Se problem laser. Ankor fini kouma programe gran zafer, maryaz pa ankor fixe, pei pou al fer honeymoon, li fini swazir. Maryaz pa ankor fixe, bann la konn zis moon. Half moon. Ala sa zenerasion sa. Sa enn zenerasion kouma fwaye pe kase. Pe kase. Parski zot pa kone ki zot pe fer. Zot pa konpran ki zot ale fer. Parski zot pe fer kisoz, zis, mo vinn koumsa, konpran mintnan, bann gran, zis pou enjoy their life. Zis pou enjoy. Kan fini enjoy la, ki pou fer? Ale, lev bagaz, ale. Si to ena kas, ena de kalite kiksoz, swa li kontan twa lemosion, swa li servi riz, li finn gagn twa par riz, e lot la, li big manga. Hein, li big manga, kone ki sa vedir? Sa vedir, pena nanye, li vid, li kone twa, to paran kale, to ena kas, tir, tir kas ar twa. Garson, ou pran li koumsa, mo pa per pou koze, garson souri so mer. E kan ou trouv li apre avoir kelke tan, pe met kalson jean, 700 roupi. Dipin, enn dipin tomat somon, to pa kapav aste jean 700 roupi, to mete. Kan to tire. Ah, tifi la, riz, dir riz. Riz. Boukou inn pieze koumsa. Lerla ki sorti, zis sa zenerasion la pe marye akoz dezir laser sarnel. Pe fer maryaz kont laser sarnel. Ki samem, akoz samem, apart sa, pena nanye dan latet, akoz samem ki pa konn fer nanye dan lakaz. Pa kone kouma pou amenn fwaye, pa kone kouma pou amenn enn lakaz, pa kone kouma pou res ek enn fam, pa kone, pa kone, pa kone, pa kone, pa kone. Enn sel kiksoz li kone, honeymoon li kone. Sa mama la pa bizin dir, res trankil. Twa, to ti vie dimoun, twa. Nou, nou bann new generation. Mwa, mo pa lavion Air Mauritius, sa avion la, ti pe koule. Laser, dir laser. Donk, mintnan, nou vinn ankor pli profon, nou pou rantre se matin. Le mariaz, se enn kiksoz ki sakre, sa dir sakre. Kouma bizin gard enn maryaz? Enn maryaz, kan ou sot dan enn lotel, lor enn lotel, dan enn legliz, inn fini marye ou, inn fini met ou dan lakaz enn fami, inn met ou, mintnan, se la responsabilite. De responsabilite ena. Le mari, li pran la responsabilite, le chef de la maison, li amenn so lakaz, li amenn so fwaye, li met so disiplinn, dir disiplinn. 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 Met so disiplinn dan so lakaz, lakaz la li roule. Lafam, twa, to devwar antan ki kretien, to mama, papa, inn diboute, inn marye twa, linn fer de, linn met twa, c'est à toi maintenant, dan to lakaz, toulezour, to bizin gagn larozwar delo, aroz sa pie ki apel fwaye, ki apel le mariaz la. Amen. To bizin aroz li. To bizin aroz li pou sa pie la gran, pou sa pie la so rasinn vinn solid, pou sa pie la li raport so bann frwi, pou sa pie la touletan li res dan to zardin pou twa personelman. Amen, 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 amen. E sa delo ki to pe aroz la, se kwa sa? Lafam, so rol dan enn fwaye, li bizin toulezour, mo dir li for, toulezour, zour e nwit, li bizin met so fwaye dan lapriyer. Amen. Mo explik ou kifer. Amen, amen, amen. Mo explik ou kifer. Li ena so rezon. Bizin met sa fwaye la. Sa kikenn tann dir li, mek la. Bizin met mek la dan lapriyer. Amen, amen, amen. Dir li, mek, to'nn kontan, to'nn marye ar li. Li bizin bo. Li bizin zoli pou twa. Pa tann zot. Eh, pa tann zot. Li bizin zoli pou twa. Me pa bliye, deor ena boukou lizie kameleon. Si twa to trouv to mek bo, zoli, ena lot si pou trouv li bo, zoli. Se to devwar, toulezour to bizin priye pou to mari. Priye, kouvrir li par le sang de Jésus. Demann la protection divine. Dir Bondie, protez mo mari kont la convoitise, kont la séduction, kont la tentation. Seigneur, protez mo mari. Amen, amen. Le mari en tant le chef de la maison, li ena enn rol. So rol, se disiplinn so lamwatie. Bizin dir disipline. Ena enn diferans ant disipline e dominer. Pa pe parl dominer. Pe parl disiplinn. Kan ou marye, mwa mo dir avan marye mem, fini met ou disiplinn. Pou ki kan dime marye, lakaz la al lor disiplinn. Pa tann zot se matin. Li al lor disiplinn. Mo donn enn lexanp, kifer mo dir lemo disiplinn. Parfwa, ena ou trouve, le mari, li pe travay, lafam, san lapermision, san ki so madam, so mari kone, li pe sorti, li pe ale. Kot li'nn ale, kot li pa'nn ale, ki li'nn fer, ki li pa'nn fer, li rant lakaz avan so mari retourne. Ki anvi fer, li pa anvi fer, pena kontrol. Lerla koumsa mem, dime enn sinp ti zafer rant dan so zorey. Li rant dan ti, ti sa, li kouma enn ti moustik fer viou, viou la, la. Enn nek rant dan so zorey. Kan sa rant dan so zorey, sa amenn enn dout. Enn gro dout. Enn ti moustik koumsa, viou, viou dan so zorey, rant dan so zorey, amenn enn gro dout. E enn gro dout amenn enn gran diskision ziska parfwa li vinn violans e li al terminn par separasion. Se pou sela ki dan lakaz, li ena disiplinn. Disipline. Donk, Kouma laparol de Die li dir nou, kifer bizin disipline. Kan nou dir kan pe marye, se pa zis pou enn kiksoz ki laser. Kan pe marye, ou bizin met dan ou latet, mintnan, mo explik ou pou ou konpran. Ou finn pran nesans lakaz ou mama, ou'nn grandi, mama, papa inn fer devwar paran, inn donn twa letid, inn donn twa ledikasion, inn donn twa manze, inn donn twa bwar, inn donn twa vetman, inn abiy twa. Zame li pa les twa al tal lame a personn pou dimann kwa ke se swa. Tou seki to'nn demande, mama, papa inn fer devwar, inn donn twa. Ziska ki vreman, inn ariv le moman mintnan, to'nn gagn travay, to pe travay, to'nn koumans dibout lor to lipie. Sa si, kan to'nn rant travay, se mama, papa finn investir. Tann bien se matin. E mo koz espesialman pou le fi, a. Mama, papa, inn fer so devwar, dir devwar. Zot inn investir lor zot zanfan. Zanfan inn anvi lir, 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 zot inn pouse tou pou tou, pouse, zot inn investir. Zot inn pran loan, zot inn pran tou pou investir so ledikasion. Zanfan inn gagn bon rezilta, li gagn bon travay. Me kan li gagn bon travay, se par mama, papa inn fer enn premie par sa. Aster mama, papa fer enn deziem par. Deziem par li pou fer, se mintnan zanfan inn gran, inn bat lor 20, 22, 23 an, pe marye zanfan, pe marye zanfan, a, ti la pe marye, pe ale. Kan li pe ale, me tou seki mama, papa la inn investir, inn fer lor li, me kot sa pou al raporte mintnan? Dan lakaz, dan lakaz so misie. So misie, li pou al travay, li pou fer enn plis pou li, et cetera. Mama, papa inn fini fer so par. Aster inn met twa dan lakaz. To bizin konn viv, dir konn viv. To bizin konn viv. Parski kan to ena enn lot lakaz, kan nou dir koze kreol, pa lakaz mama sa. Lakaz mama, to fer louvraz, to pa fer louvraz, to lev 11 er, to lev midi, mama li kouma leponz, li pas mem leponz. Papa la vini, ki pou dir, kiler ti leve ta? Ta 8 er li leve, do. Isi 11 er li leve. Li trik 2 er tan. Que voulez-vous? Mama sa, leker mama sa. Me kan to ena lakaz enn lot dimoun, li pa parey. La, mintnan, se twa ki bizin dibout lor to lipie, batir to fami, batir to fwaye. Le fwaye batir, se pa enn sel kiksoz ki dan nou latet. Premie kiksoz ki nou bizin fer, se protez nou fwaye. Protez nou lakaz, protez nou fwaye. Lemari, li ena so par, disiplinn so madam, vey lor so madam, protez so madam, se so rol sa. Lafam, li, so rol, se priye pou zot fwaye, protez mo misie, Bondie, parski andeor li danze, et cetera, et cetera. Mo pa le okenn bebet met so lapat sal dan mo fwaye. Mo pa le mo fwaye gagn problem. Mo pa le ena linfidelite dan mo fwaye. Se de devwar. Amen, amen. Se de devwar. Me azordi, le maryaz finn pran enn lot lanpler. Enn lanpler, enn maryaz, maryaz inn vinn tanporer. Ena nek li dir ou, mo'nn marye sivil, mo'nn fini marye. Non, mo tous enn bout lor la. Marye sivil, ou res avek sa personn la, apel sa pli for? Ankor pli for? Adilter. Adilter. Me frer, mo'nn marye sivil, frer, ou la, frer. Get sa gro stanp la, get sa kontra maryaz la, frer. Sa kontra maryaz la, ou kapav dir pa mo misie sa? Wi, divan lalwa de lom, li to misie. Me divan Bondie, non. Parski li dir le maryaz. Se pou sela ki bizin fer boukou atansion dan lavi. Boukou atansion. Sa boukou de maryaz zordi gagn problem, difikilte dan le maryaz. Labib li dir, "Fam, soumiz a vo mari. Mari, kontan to madam kouma Kris inn kontan legliz." Nilpar pa dir domine, nilpar pa dir servi riz avek ou lamwatie. Sa lamwatie la finn vinn enn sel ser sa. Azordi, nou vinn lor sa topik la ankor, mo re rant lor topik la ankor, Kifer zordi boukou de fwaye pe gagn problem? Mo explik ou le stratezi di diab mintnan. Kouma nou dir zordi, limoralite, linpirte, li toutotour de nou lizie zordi. Ki se swa enn piblisite, ou rant dan enn magazin, ou rant dan enn magazin, piblisite, limoralite, linpirte. Ou rant kot enn salon kwafer, enn salon kwafer, ena klian anba ou, li dir, "Asize misie, ena bann ti Paris Match, ena bann ti revi la, ou kapav pran, ou gete. Ena bann liv lamod la." Lamod, mem kouma premie paz li ouver, li dir la ouver. So premie paz. Tousala li zwe devan lapanse de lom. Kot pase. E zordi, nou ena enn lot kiksoz ankor ki pe kontribie dan divors. Ena enn kiksoz ankor ki vreman inn vinn enn mikrob pli danzere ki koronaviris. Seki nou apel portab. E kan mo kone, mo pa pou res trankil. Kan mo witness, mo pa pou res trankil. Kan mo traverse, mo kone, mo trouve, mo pa pou res trankil. E li pa par azar Die fer mwa kone, trouve, tande, et cetera. Se pou averti so pep. Zordi, ki pe touy fwaye? Parfwa, kapav ena bann fwaye de long dat. 5 an, 7 an, mo vinn an zeneral mintnan. 7 an, 8 an maryaz. 10 an maryaz, 15 an maryaz. Mo pou al montre ou ki pe rant omilie. Kot Labib li dir ke, dan enn verse, li dir ke le corde à trois fils, li dir ki li pa, li dir, wi, difisil pou kase. Donk, azordi, kan nou pe viv dan letan, li dir, dan Eklezias sapit 12, verse 4, kot li dir, la corde à trois fils ne se rompt pas facile. E nou vinn lor sa li konzigal la. Ekout bien se matin. Zordi ki pe zwe kont dan fwaye? Ki pe kontribie divors zordi? Ki pe kontribie dan dout ki fer misie pe trap madam pe bate 15 an, 20 an maryaz, 10 an maryaz, 7 an maryaz? Ki fer lemari pe dominn fam, ki fer pe fer fam, mo pou al kare kare, ki fer dan lakaz, ena misie pe fer fam kouma esklav, kouma enn zanimo? Ki fer? Ki fer ena lakaz, ena mari pa anvi mem get, ena madam pa anvi mem get so mari. Pa interese ek so misie. Pa dezir so misie. Konpran ki pe dir ou, adilt? Ki fer? Ki pe kontribie ladan? Ki? Portab. Portab. Zordi kouma ouver, ou pa anvi get nanye de mal. Mo pou kler se matin. Ou pa anvi get nanye de mal. Ou pe get enn bon kiksoz mem. Ou pe get, bann la dir, mo pe al ekout sante lapriyer. Mo al dan Facebook, mo al ekout sante lapriyer. Mo al sante lapriyer, gorom gorom paret. Ou pa anvi gete ou. Ou pa ouver pou sa ou. Ou pa interes pou sa ou. Ou konpran ki mo pe dir ou se matin? Amen. Seki pa konpran, met dibout, mo pa dir li dan so zorey trankil. Ou pa anvi get sa ou. Ou pa le get sa ou. Me kan ou ouver, la madam vini. Ou sa ou toutswit. Sa ou fer sa. Deziem la. Enn avangou, avangou. Deza. E samem zordi, boukou finn rant ladan. Mo pa pou nom li. Konpran, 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 tou zenn tou konpran. Finn rant ladan. Kan inn rant ladan, ki ena ladan? Aster mo dir ou ki ena ladan. Dan limoralite, dan sa bann kiksoz, sa bann fim la, dan sa bann poster la, dan sa bann kiksoz la, ena enn kiksoz ki kontribie ladan, ki apel li incubus e succubus. Se enn demon sa. Se enn demon, ena mal e femel. Li bon pou tande se matin. Si un homme, si le mari dans la maison, kasiet anba dra, anba lot, pa kone. Ziska sikibis. Lom, li pou resevwar sikibis. Si enn madam sa, ziska ki linkibis. Inkibis e sikibis, se enn demon ki vreman li, li vinn dan somey, dan rev. Tou seki ou gete ladan, tou seki ou vizione ladan, li rant dan ou lekor, li rant dan lekor. Li rant dan ou lekor. Kan li rant dan ou lekor, li pous ou pou al fer tou seki ou vizione. Enn, premierman, li fer ou fer enn. Sa premie sa. Deziem kiksoz, li fer ou gagn lapeti. Mari la, mo tou fini konpran. Li fer ou gagn lapeti dan ou koup. Enn lapeti, se pa ou ki pou enjoy. Se sa inkibis la ki servi ou lekor, li enjoy. Ou nepli de. Li vinn trwa. Li nepli trwa. Li vinn kat. Bizin dir, dir bizin dir. Boukou kretien pa kone sa. Lerla mem, se enn demon, enn lespri sa. Lerla mem ki li rantre. E li a rantre, ena enn kiksoz ar li amene. Ena enn kiksoz ki amene ar li, e sa kiksoz ar li sa, se apel zalouzi. Li rantre, li rantre, li plant sa zalouzi la dan leker lom e lafam. Lazalouzi. Deziem kiksoz li plante, li pous ou pou al komet adilter. Me pandan ki ou deza fini komet adilter. Ou deza fini? Zezi pou dir. Li dir, si to komet, li vinn lor li, li dir, si to komet enn akt de tel soz ek enn madam, li dir, to komet akt, li dir, mwa non, mwa mo dir. Mwa mo pe dir, Zezi dir. Dir, de to gete, to konvwat li, to get li. Lamem to fini komet adilter dan to lespri adilter. De pou enn lili, enn leve, enn reste. De, e la sa lili ki Die parle dan Ebre 13, 4, lili konzigal, li et souye. Et souye. Madam ladan, madam ladan, li fini komet adilter. Misie ladan, li fini komet adilter. Mari, fam pe dormi lor enn sel lili, ena omilie de zot inkibis e sikibis. Mari e fam pe dormi lor enn sel lili, adilter dan zot leker pe dormi lor lili. Sans la sanctification, nul ne verra le Seigneur Dieu. Ena so bon kote ladan. Boukou bon kote ladan. Me osi ena boukou move kote osi. Ala sa pe kontribie, kontribie bann zenn pou al lor divors plis. Ena enn kontan lor portab, lor Facebook, li pa enn pese. Kouma enn kontan lor Facebook, li pe chat, chat, li kontan. Lot tou tel zafer, lot tel zafer. Me sa ki touletan nou dir, bann zenn de set legliz mintnan, pa prese, napa fors lame mama, papa. Enn. Deziem kiksoz, touletan kan pe ena kiksoz pe al delavan, lor enn proze maryaz, met dan lapriyer pandan 3 mwa. Amen, amen, amen. Met dan lapriyer. Atann. Dir atann. Atann, met dan lapriyer, atann. Priye, mama. Sa kikenn ki pou al marye la, si ki pe interese la, al priye, met zenou anba. Dir Bondie, si ena kiksoz montre, Die pou montre. Kouma nou dir, si ena angi sou ros. Dan lapriyer la, Angela di serpan sorti akour. Enn sans do. Gramersi Bondie, avan marye mem, mo'nn fini trouv li. Ti ena angi sou ros. Kan paran pe anpes enn kiksoz, sirtou maryaz zanfan. Kan paran pe anpes ou, napa pran sa an move form, an move parti. Amen, amen. Pa pran sa move. Paran la fini marye, li ena lexperyans, li kone ki li pe dir. Ki paran pou pran so zanfan pou zet dan enn trou? Kisannla? Ki paran so lame pou pran so prop zanfan, met li pou al pas mizer? Kisannla? Okenn pa pou fer sa. Samem ki nou paran, nou averti nou bann zanfan. Nou ansegn nou bann zanfan, nou prepar nou bann zanfan. Ariv letan de, pou vinn kontan, nou met dan lapriyer 3 mwa. Pa prese, met dan lapriyer 3 mwa. E kan met dan lapriyer 3 mwa, ve pa dir ou al frekante. Sa la, ou antre son sa la. Non, kan met dan lapriyer, ou atann lafaver de Die. Amen, amen. Parski Labib li dir dan Proverbe 18, 22, celui qui a trouvé une femme a trouvé le bonheur. C'est une faveur qu'il a obtenue de l'Éternel. Celui qui a trouvé une femme a trouvé le bonheur. Une, li pa dir de fam. Une, enn sel, li trouv le bonheur. Me konn gard sa boner la, konn prezerv sa boner la. Konn prezerv le boner. Maryaz, se pa enn zwe, pa enn badinaz sa. Zordi marye, gagn problem, mo termine. Zordi marye, pe gagn problem, demin dan fwaye. Frer, mo pe kite, mo pe ale, mo donn li divors. Nou pou parl lor la, dan bann prosin dimans, nou pou parl lor la. Frer, mo kit li, mo kit lakaz la, frer, mo kit mari la, mo ale. Non! Pa'nn marye twa pou kit lemari. Pa'nn marye twa pou kit lafam. Tou problem ena enn solision, pa tann zot. Tou problem ena enn solision. Antan ki to enn kretien, ena solision. Boukou finn kite. Zot kite parski zot dan lignorans. Dan lignorans, parski pa ti konn laverite. Inn gagn problem, nek inn kit lakaz misie, finn lev pake, inn ale. E zordi, kan konn laverite, la enn pwin interrogasion aster. Ki pou fer? Sa bout la, nou pou gard li pou dan lot topik, lot divors, nou pou pran. Amen, amen, amen. Bondie pa vini pou fer divors, li. Zame Bondie vini fer divors. Zame Bondie finn fer lalians, apre fer divors. Non! Bizin konn viv dan lakaz, bizin konn amenn ou lakaz, bizin konn roul ou lakaz. Amen, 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 amen. Ou bizin konpran lemari, bizin konpran lafam, lafam bizin konpran lemari. E tan ki mo dir, mo tous zis enn bout, mo pou touse la. Tan ki enn lalians ankor dibout, pa krwar zis sa ki lalians, hein? Atansion! Enn kikenn, mo dir, enn kikenn inn marye, linn divorse, linn ale. Li dir, frer, parski boukou legliz pe fer erer zordi. To'nn divorse, trape vini, remarye twa ankor. E nou pou al gete mem, nou pou al gete mem to'nn marye. Sa maryaz la, Zezi Kris mem deklar sa adilter. Tan ki sa lalians la ankor vivan lor later, vedir to'nn marye, mari e fam inn deklar twa mari, fam. Tan ki lemari ankor vivan, pena deziem maryaz. Tan ki madam la ankor vivan, sa enn lalians sa. Pa bizin bag la sa. Si to'nn kit li, inn ale, inn vann bag la, to dir pena lalians. Non! Lalians se sa misie la ki lalians. Lalians sa madam la ki lalians la. Sa madam la ki lalians la. Misie lalians, madam lalians. Tan ki sa lalians la ankor vivan, pena maryaz. Maryaz ena, fode enn la li mor ladan. Kan li mor, lerla to lib, to kase de sa lalwa la. Amen, amen. To lib lerla. Amen, amen, amen. Lerla to ena drwa fer enn maryaz. Sa se ler Labib dir to marye dan Lesegner. Amen. Boukou pa kone sa. Amen, amen, amen. Dir, mo gagn problem, mo termine la, mo gagn problem, frer, pa kapav reste, et cetera. Wi, nou gagn problem petet dan lepase, dan nou relizion, nou ti ete, nou pa ti konn Lesegner, nou pran bann fos desizion. Me azordi, antan ki kretien de set legliz, li pou kler se matin. Maryaz, li enn lalians, sa dir lalians. Li enn langazman, e li sakre divan Bondie. Sa li konzigal la, li bizin res prop, res pir. Amen, amen. Sinon, kan nou komet sa bann kiksoz la, lerla sa li konzigal, lexanp de souyir, sa li la kan mintnan lespri adilter finn rant ladan, li nepli prop. Li nepli prop. Lerla mem ki dout pou rantre, informasion rantre, lot rantre, lager leve, tann dir lot finn gagn lot, sa lespri la, mo dir ou, mo termine. Sa lespri la mem pou pous twa pou al fer adilter. Sa lespri incubus e succubus la, limem kan li rant dan, mo explik ou, kan li rant dan dimoun la, li pou ena enn lot kalite vizaz. Li pou ena enn vizaz de sediktris e sedikter. Li pou sedwir. Enn ti mama, enn dimoun pou sedwir ankor. Ti mama. Parski so mision se eklat sa fwaye la. Enn ti mama. Parfwa, kan va dir, get sa madam, sorry lexpresion, get sa madam la, ki li trouv extraordiner sa boug la, non? Sa lespri la, kan li pran kontrol, sa vizaz la, mem enn vizaz atiran. Se zis pou pous li pou al fer lepese. E koumsa mem lepese finn rantre dan koup, rantre dan maryaz, dan fami, dan lakaz, mo dir. Lakaz finn kase, kase, detrir, divors. Personn pa le get zot kamarad, pa le santi zot kamarad. Telman zot rant profon ladan. Kan rant telman profon ladan, ziska mem, mo pa per pou dir, mo kriye, mo dir, ziska mem arive, li al posede. Li al posede. Ki kalite pwisans ena dan sa lespri de sa kiksoz la? Al posede. Move, danzere sa. Donk, se matin, ki sak koup ki dan so maryaz, protez so maryaz. Dir protez maryaz. Protez maryaz. E kan ou dir protez maryaz, pa les personn rant omilie. Lekord a trwa fil, li pa fasil pou ronpe. Amwin ki ou les lakord la kase. Ou anvi kas lakord la. Kiksoz ki Bondie finn batir, finn konstrir, ou pa kase. Ena konsekans ladan. Lerla mem pou termine, sa verse la, li kal boukou dan mo panse, dan mo latet. De pou lor enn sel lili, enn pou anleve, enn pou les. Donk, viv enn lavi de sintete, enn lavi de pirte, de propte, e res touletan fidel. Fidel. Res fidel. Amen, amen, amen. E lakrint de Die dan nou leker. Les nou kourb latet, nou beni Die pou so parol la. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa, li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa, fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, To'nn vinn lor later. To'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segond mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bann la kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.